Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kiching song, kha khaio norokbo jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe ang tini norokni bagwi haino hai tai kaisa upcoming Kokborok official music video no twiwi explain khainani thangwi tongo, norok o video no puilani simi paithak jora nai tongdi. Hinkhe chwng kaham kheno sawi manlainai o Kokborok official music video khaitani o sabo sabo tong eba sabo sabo chubajak eba khe sabo sabo samung khaikha. O Kokborok official music video ni title wngkha Osa Mwtai, obo to norokbo jotono sawi mano, obo wngkha Kokborok Chaitok movie ni music video hwnwi. Phaidi hinkhe tabuk chwng puilano sawi manlainai singer eba khorang rwnai sabo. Singer eba khorang rwnai wngkha Obiram and phaidi hinkhe tabuk sai manlaino lyrics and composer sabo tong. Lyrics and composer bo Obiram no tongo. Phaidi hinkhe tabuk sai manlaino choreography o sabo tong. Choreography o wngkha Sorup. Phaidi hinkhe tabuk sai manlaino cinematography and edit and director o sabo tong. Cinematography and edit and director o tongo Stephen Debbarma. Audio mix master wngkha Yakhli. Hinkhe bwswng phaidi chwng tabuk sai manlainai o Kokborok official music video ni actor tei actress sabo sabo. Kokborok official music video ni actor wngkha chini takhuk Lila tei actress wngkha Saloni tei tongo Puja. Hinkhe bwswng phaidi chwng tabuk sai manlainai o Kokborok official music video bo channel o release wngnai eba khe bo channel o nugwi mannai. O Kokborok official music video nugwi mannai Hamchanai Studio YouTube channel o. Hinkhe bwswng norok jodi tabuk phano kebo o Kokborok official music video ni teaser eba trailer rokno nukya kwrwk wngwi tongkha, hinkhe ang ani video ni description o link riwi rinai, norok yang twi phano thangwi nai mano. Hinkhe bwswng video no bahai nangjakha comment box o comment khai sadi, tei video no chajagwi tongo hinkhe video no like khaidi tei norokni logi rok bai share khaidi. Hinkhe norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiyakho hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khaina di, tamni hinkhe ang jephuru kwtal kwtal video upload khaio aphuru no jotoni sai swkang norokni orono notification sogwina bagwi. Hinkhe bwswng video tinini bagwi mwswkno haino hai malai phini norok bai kwtal update ni bisingtwi. Norokbo jotono kaham kwrwng.